Oh, ayun. Kuya. Kuya. Ah, dito mo gusto. Oh, let's go. Rocky. Rocco. Kuya, tawag. Laki lang. Magtabi kayo ni Rafa. Hold hands. Magkasunod kayo. Hello! No, it's 30! Door prayer pala yan. Door first. This one. Philippine Laki. Deer. Dito. Kuya, look! Sa Philippine Deer. Look! Philippine deer yun. Let's go here. Ayan, ang laki. Ay, ang ganda. Ano may sasakyan na papunta pa Ang laki naman. ng Bagyo, paano? Nanay din. Pinapapala yung guy. Ram. Tatay Oh, look. it's round. Oh, jersey. Wow, around. And this one. Let's see. Naambong. Nandiyan ako sa lada. Diyan ka lang. Tapos kita. Mahal! There's a peacock! Ay, wow! There's a Miniature horses. You're right! Oh, the wild pig! Nakawala ang isa. Kailangan po, ma'am, sir, yung aming food preparation area. Happy Oh, pakainin niyo yung ano, si Capybara. Oh, that was so close. Para di po tayo magsabay-sabay. Ay, dito tayo, Kuya Rocco. Small turtles. Joe. Yes. Mom, the next animal. Ah, Kuya. Rocco, ayun. Ayun. Wow, we're in a snake. There's a big Oh, ang laki. And right here is the snake. Okay. Si Maha sa ulo. Let's go up and lalaki. Oh, ang laki. Sobra yun. Si Amber. May pangalan. Here, look here. Look, come here, kuya. Laki. Ayun, ostrich egg. It's too stretching. Ano yan? Birded dragon. Too stretching. Laki tayo. And it's called the Philippine Laki. Oh, Philippine crocodile. Ayun. Si Rocco. Ha? Si Rocco. Kuya. Ito oh. Turtles? Ayun, snapping turtles. Now let's go for another animal. Laki na tayo mo. Ah, si Nova. Sinova. Ayun. Unggoy yan. Ayun, guys. Look ba yan? Hey, you monkeys! Look! Come here!
Isa lang. Chicken? I think that is supposed to be a turkey. Chicken! Where? Yan. Shoulder peacock, baby. Hello. Look over there from the... Turkey. Yan. Wow! Ito pa! Nice. Pasta! Bilis na Rocky. Kulay green lang si Mosing. Ring neck. Kuya, look oh. Where's your chicken? Wow! I love tacos! Ito si Mosing, oh. Mosing. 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 Wow! Hanggang. Gaganda! Hindi po. Sila po ay mga handped po sila simula ng bata. Malaki. Malaki. Po eh, yung pinakolek po yung mga pupo nila. Ah, mahal-mahal ng kape. Opo. Bawalan po natin, ilagay po yung finger natin sa butas. Sila po ay mga nangagat po sila. Oh no! Ito po yung pwede natin touch si Bruno. Siya po ay handped po siya simula ng bata. Bruno! Roko, ayun. Sila po ay mga nocturnal din po sila. Asian Palm. Ayun, oh. Dangerous ba yan? Yes. Asian Palm siya. Towel yun? Opo. Tekin pala yun. Kitang-kita. Eagle owl. Bigit. Okay. Kita. Danger na rin po sila sir. Kakunti na lang po sila dito sa atin sa Luzon. Sa Negros po, medyo Ay, bato-bato? po sila. Sila po ay Black Knight Oron. Rocky! Wasted mine. Crested Mina. Oo, doon. Doon kayo. Sa pagligo natin. Doon, ayun. Kulda. Kulda. Mm-mm. Kulda. Yugada. Let's go. Pangit. May pangit? Wala. Nakita ko yung pangit. Wow, cute. Great. Bill. Bill. Parrot. Parrot. Wow. Ayan! Ayun! Ah, ayun. Ayun. Ayan, baka magkasakit sa tatay. Okay. Ah, ang dami! Fruit dab. Oh. Dab. Imperial Pigeon. Philippines Kakudab. Yes. Black-chinned fruit dab. Ah! What's this? Navajo fish. Black pigs. Bye. Bye, guys! This one is video. Hello! Yes. And then, Hindi na ako Macau. go and Macau. Oh, Macau.
Oh! Gago. Nagagalit. Black. Nagagalit na. Kakatu. Galit. Wow! Great green. Great green Macau. Ayun. Tama, pangit. Pangit! Kakatu. Parot. Ito! Dab. Oh, ang lalaki naman. Ano yan? Ayun. Ano yan? Si Sol. Hi, Sol. Si Sol. Ayun. Ano ko yan? Ang laki oh. Ang laki. Ayun. Oo, tulog nga. Oh. Saan tayo doon? Oo, teka lang. Ay, ang laki, oh. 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 Saltwater crocodile. Hey! 30 years na rin po siya. Ah, kaya pala ganyan kalaki. Mukhang magandang gawing bag yung ano niya na. So, may ilang kilo na yan. Si Lulong po yung namatay po sa Mindanao. Siya po ay kalahati pa lang po siya ni Lulong. Oh, Kalahati lang yung kalahati ni Laki, Lolong. kumapit ka sa akin. Oh, lustik yan. Salita ka, ha? Go. Rocco, what's that? Ano yan, Kuya Rocco? Ano yan? Basahin mo. Philippine serpent eagle. Ano yun doon? Ano yung next? Brahmini kite eagle. Marami ni Kite Eagle. Wow. Wow. Peregrine falcon. Falcon. Yun. Kuya, mag-ano ka? Yung sa kalog. Mag-good. Mag-hood kasi naulan. Tatartic. Hornbill. Okay, let's go. Hornbill pala yan. Diyan. Ayun, baby hornbill. Ayun. Let's go. What's this, Kuya Rocco? Serpent eagle. Serpent? Let's go. Oh, ito, flamingo. Ayun, oh. Nice. Gusto ko na sa playground. Catfish. Si Oscar. Oh, lakad na. Tilapia. Oh, go, Rocky. Gagan lang. Ako sa baka naman. Tatay! Oo. Nahuli na nga tayo eh. Oh. Ito. Halika na, halika na. Halika na. There dito. Ayun, brown deer. Ayun. Oh, oh halika na. Ayun na. Oh, ayun pa isang ostrich. Oh. Bye. Ayaw. Picture tayo. Hindi, pa na yan. Oh. Ayaw. Ayaw. Oh. Robinson. Okay.